ngoten dari biasanya. Jadi ketika masuk rumah kita, maka lisan kita jaga. Nah, ya, ini ku umumnya mau tidak terlalu dengar ngomong, tidak orang kaya ngomong sing rada bedane mripat pun tidak banyak gerak jelalatan. Tangan begitu juga, kaki dan seterusnya. Hati juga tidak begitu melayang-layang. Ini pun omah. Nah, dene ana wong kok ning omah ijek cerewet, kakean ngomong kepaten pancen apa cetakan cerewet. Anu tadi. Ana wong ning omah kok jelalatan, ana wong ning omah kok usil polera karo anggenae, niku pancen cetane wis kaya ngono kuwi. Manane dia memang berwatak melakukan hal-hal yang tidak diperlukan. Nah, kita pahami karena masih kaya ngono. Mula saiki man lam yakun as-sabtu wa tanahu fa huwa fil fudur wa in kana sumitan. Ana wong kok ora iso dadekno meneng sebagai tempat tinggale, sebagai omahe, maka dia akan banyak omong. Manane apa? Wong iku nek ora iso meneng mesti cerewet. Wong iku nek ora iso meneng mesti omong kosong. Tidak berpikir nek diam itu menenangkannya, menyejukkannya. Dia pasti harus ngomong ngalor itu semerakal makanya. Wa ikara somita, meskipun lisannya niku diam. Sebab nopo? Wasumtul lahu laisa bimasin al lisan, lakinna ala qalbi wal jawal kuliah. Sebab sing jenenge meneng itu tidak hanya untuk lisan, tapi untuk hati dan semua anggota badan. Niku meneng, mana tenang. Jadi jenengan diarani sontu meneng tenang, niku ora mbok lisane tok sing cerewet, sing meneng dik. Tapi tanganmu tidak akan bola, sikilmu ya tenang, mripatmu ya. Sebab nopo? Ada istilah bahasa tubuh. Dan untuk berbicara kita tidak perlu khusus menggunakan mulut. Contohnya ada isyarat tangan, jenengan kecumi. Jadi kan main mata, gitu, dek. Jadi kan bahasa tubuh memberikan isyarat susah, senang, gembira, tegang dan seterusnya. Itu berarti tidak ada ketenangan. Ya, berarti bicara, toh hatimu umak dewi. Dia bilang itu berarti omong hatimu. Seluruh anggotamu juga omong, ya. Beripatmu kedip-kedip tapi kedip penuh isyarat. Memberikan isyarat, uang ini kalau nggak dikedepin ngoten niku. Niku son itu bukan hanya untuk lisan. Nah, semua anggota badan bahkan hati. Jadi, mula wong nek wis son dadekno, meneng sebagai umatnya, maka seluruh anggota badannya, lisannya, hatinya ikut akan diam. Karena akan menemukan ketenangan sebagai tuntutan rumah. Dene awanyu nek ning omah ora kakean jelalatan, ora napa? Ora kakean pola, ora kakean canggung. Paham ya? Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum sebagian ulama. Man utai sapa iku lam yastahna. Ora nganggep sebagai keuntungan soman as-sukuta ing meneng. Fa idza nataqu mongko nalikane ngucap sapa man nataqu mongko ngucap sapa man bilahwin kelawan dolanan. Barang siapa yang tidak bisa menganggap bahwasanya diam itu sebagai keberuntungan, sehingga wong-wong iki kepengin untung kabeh. Sehingga dia kalau sudah berpikir diam itu menguntungkan, karena dengan diam akan terselamatkan dari segala efek-efek pembicaraan. Wong orang di pikiran sing kaya ngono ki faida nataqa bilawin, maka ketika dia berkata
ia pun berkata dengan sembrono, berkata yang tanpa pertimbangan dan pemikiran. Ngomongnya ora dipikir sik, ora ditimbang-timbang sik, kirane omongku iku salah atau bener ora peduli. Sekiranya omongku iku apik atau elek ora peduli. Sing penting ngomong, sing penting ora meneng, sing penting metu suarane. Nah, iku nek wong tidak berpikir bahwasanya dia itu sebagai keuntungan. Jadi kita harus mulai berpikir, oh dengan dia akan bisa terselamatkan dari hal-hal yang bisa bahaya karena pembicaraan dan seterusnya. Mulai sampai ono napa istilah mulutmu adalah harimau. Nah saiki mulai dia mau jalan dhuwur tidak khusus untuk lisan, tapi semua anggota badan. Semua anggota tubuh termasuk tangan. Saiki zaman medsos jarimu adalah harimau. Kamu diam berarti jari-jarimu tenang. Cara ngetik ya ngetik, cara WA ya WA, ning dipikir dipertimbangkan dulu. Ini tulisanku ini gimana nanti, efeknya gimana? Wa qala lan ngendika sapa Abu Bakar wasuila sami tu krungu sapa ingsun Mamsyad ing Syekh Mamsyad Ad-Dainuri yaqulu hal ngendika sapa Mamsyad al-hukama utai wong-wong sing padha ahli hikmah. Ahli hikmah itu ngerti rahasia di balik sesuatu. Lo kadang-kadang lain dibikin ana apa-apa segala sesuatu pasti ada hikmahnya. Nah, bar kejadian ini engko ana ngene. Nek ora ana kejadian ini ora ana ngene. Jadi hikmah itu orang yang arif, orang yang bijaksana, orang yang bisa menguak napa rahasia-rahasia di balik suatu kejadian atau suatu perkara. Al-hukama utawi pira-pira wong sing ahli hikmah iku warisu marisi sapa hukama al-hikmata ing hikmah ing kebijaksanaan bisa kelawan sebab menang wa tafakkuri lan mikir-mikir. Dadi wong-wong ahli hikmah bisa mewarisi hikmah. Maknane wong iso dadi ahli hikmah, bisa mengetahui rahasia di balik sesuatu, bisa menguak. Oh nek do manggis iku nek obat. Oh nek kowe maca iki iso ndadekno ngene, maca Fatihah iso ndadekno ngene, mangan dong sirisan iso ndadekno tombol. Misale kanker, mangan dong jambu iso tombol mencet dan seterusnya. Bengi di awan bengi ana kaya ngene. Napa kok maghrib kan untuk lawang dan seterusnya. Wong iso nemono hikmah kaya ngene menjadi hikmah bisa diwatafakur. Sebab dia tidak banyak bicara, tapi banyak berpikir. Jadi hikmah itu adalah napa? Buah daripada pemikiran. Wong nek mikir itu berarti orang kakean cangkem. Wong nek mikir niku napa? Sing kerja, sing ngomong itu pikiran. Jadi jenengan kalau kelingan iku zaman sekolah ning MP kon membaca dengan lisan, membaca dengan pikiran. Ana pelajaran ngeten ta niku. Membaca lisan berarti desane muni, membaca dengan pikiran berarti desane meneng, pikirannya sing maca. Dan itu cara ajaran kuno seingat saya lebih bisa menancapkan pemahaman, ngawetno apalan. Nah ini jadi hikmah bisa diraih dengan sebab kita diam dan berpikir. Diamnya untuk berpikir, bukan diamnya untuk ngalamun dan ngayal ya. Menangi sampean itu orang mikir hal-hal yang perlu dipikir. Menungso kok iso ngene, jebul sapi sampai turute kok ana ilmu fakih yang ndak. Iki kok ana ngene. Kok ngene ndak. Tapi menghayal seorang iki repote ngono ya.
Wasuila lan ditakoni sapa Abu Bakar Al-Farisi an sonti sirri saking maksude menengi siri. Pernah Syekh Abu Bakar Al-Farisi ditanya tentang maksudnya diamnya siri. Malah meneng ora khusus napa? Ora khusus disabdakan hati. Saiki siri. Siri niku titik hati yang paling dalam yang seharusnya hanya diisi oleh Allah, tidak ada yang lain. Kalau sampai kelebon salian Gusti Allah, maka syirik. Mula syirik niku maknane rahasia. Mpun, nek jenenge rahasia niku disimpen rapat gitu niku. Lah sing disimpen rapat ning kono sapa? Wong Gusti Allah. Ndak boleh jenenge rahasia itu ndak boleh ada yang lain tahu, ada yang lain ikut campur. Jadi menungso duwe organ batin sing jenenge siri yang tidak boleh ada yang mengisi saliyane Gusti Allah. Maknanya Gusti Allah kita tancapkan di anggota batin kita sing jenenge siri iku. Saiki menengi siri iki piye? Siri dianggap meneng, sirine awake dhewe ora dianggap cerewet, faqalah. Monggo jawab sahabat Abu Bakar Al-Farisi. Iku tarkul istighali, ninggal kesibukan, ninggal kepanikan, ninggal kegelisahan bil madi kaitane kelan perkara sing wis kliwat wal mustaqbali lan perkara sing arep kelakon. Ya Abu Bakar, terus nek maksude menang ini saksi kita sudah paham. Yang penting lisan tidak bersuara. Maksudnya menangi tangan, sikil kita sudah paham. Yang penting tangan, sikil tidak gerak. Lihat terus maksudnya menangi siri kipi. Akhirnya belinjak tarkul istihol bil madi wal mustaqbal. Oh, tidak mau ambil pusing. Ya, tarkul istihol mau artinya tidak mau ambil pusing terhadap perkara-perkara atau kejadian yang sudah berlalu dan yang mau dihadapi. Dia tidak mau ambil pusing. Wah, wingi kok aku dadak ora sedane baca kae. Ndak mau diambil pusing kayak gitu. Sesuk njur piye aku nganti 40 rapi ndak mau ambil pusing tentang itu. Yang penting mengambil kebijakan, mengambil keputusan atau untuk melakukan hal yang terbaik di saat ini. Nanti misalnya Pak Khairun, wah mau dan apa orang mampir neng ngarang, toh engko biar mampir ke orang. Ndak berpikir mau, ndak berpikir engkau berpikir tentang sekarang ini. Yang penting di majelis ini kamu bagaimana? Hal yang terbaik kamu lakukan saat ini itu gimana? Ora berpikir mau makan majelis, ora berpikir dadak disesali gini, engko njur piye-piye ora pikir ndak. Nah, ini namanya tarkul istihal bil mahdi wal mustaqbal, tidak mau ambil pusing gara-gara perkara yang sudah lewat ataupun perkara yang akan kita hadapi. Niku maknane nawa diamnya siri. Wa qala ngendika sapa Abu Bakar Al-Farisi, idza nataqa nalika idza kana nalikane ono sapa al-abdu kaula iku natikon wong sing ucap berkata fima ing dalam perkara yakni kang migunani apa ma ing abet wa malan berkata ing dalam perkara la budaka ora iso dilai to perkara sing dibutuhi min husani ma fahuwa mongko te abet iku fi hadis sonti isek diarani menang. Masih dikatakan batas-batas dia di sapa wonge berkata dalam hal-hal yang berguna
omongane ora omong kosong. Wong omongane bener akeh, meskipun akeh. Tapi sing diomongake isine omongan iku ana gunane. Baik kanggo dunia utawa kanggo akhirat, kanggo agama. Baik untuk diri sendiri utawa yang lain. Wa ma la budda minhu, dan dia berkata terhadap suatu perkara yang harus dikatakan. Seperti ngelekno wong, seperti bedekno wong pas salat kepak najis, fa wa fi hadis somti. Maka orang yang semacam itu tetap dikatakan dalam kategori diam. Jadi meskipun akeh ngomong, lihat kayak misalnya kulo kok ora akeh ngomongi, orang jelas ini kan banyak butuh banyak perkataan. Kok kulo ora dianggap menang? Ya dianggap menang. Karena apa yang saya katakan terkait dengan pemahaman ini. Jadi fima yang atau dengan berkata, iki ngaji, iki ono listriknya mati, sinyalnya bisa urip. Ini kan perkara yang migunan atau perkara yang memang harus dikandakno. Iki sotone dipangan, gue ndak mampu. Ngeten iki berarti nopo omongane awake dhewe ora dianggap kakean omong. Dan meskipun awake dhewe ngomong, tetap hukumnya menang alias tetap menjadi orang yang beruntung. Jadi mulai niku nembang kesimpulannya segala pembicaraan dan pemikiran itu berarti gerak batin mengenai hal-hal yang dibutuhkan itu tidak mengeluarkan seseorang dari kategori orang yang diam. Jadi kita berpikir panjang, berkata banyak, bicara ngalor ngidul, tapi apa sing diomongake, apa sing dipikir mau jelas ana gunane, jelas kita butuhkan untuk mencari solusi, menemukan titik baik, maka hal demikian berpikirnya kita yang panjang, pembicaraan kita yang panjang lebar itu tidak akan mengeluarkan kita untuk dikatakan orang yang diam. Sebenarnya pembicaraan kita meskipun sedikit, berpikirnya kita meskipun sedikit, tapi yang kita omongkan, yang kita pikirkan itu tidak ada pentingnya, maka itu akan membuat kita keluar dari kategori diam. Jadi meskipun lisan ini diam, bener lisannya orang ngomong, tapi pikirannya nglambiar, hatinya nglambiar. Kalau misalnya lisannya orang ngomong, tapi hatinya tekan kono-kono, pikirannya tekan kono-kono, tangannya sikile usil yang tidak diperlukan untuk nulis, untuk ngeluk, boyok dan seterusnya. Nah itu berarti jenengan tidak masuk kategori dia. Paham ya? Wa yurwalan dan riwayatake an Mu'ad bin Jabal, saking Mu'ad bin Jabal, annahu sak temene Mu'ad bin Jabal iku qala ngendika sapa Mu'ad bin Jabal, kalimin nasa qalilan, kalim ngomongano sapa sira annasa ing manungsa qalilan kelawan sithik, wa kalim lan dikira sapa sira rabbaka ing pangeran ira rupane Gusti Allah Taala kasiran kelawan akeh. La'alla qalbaka nomono ati ira iku yaro iso mirsani apa qalbak Allah Taala ing dalam Allah Taala ing Allah. Mu'ad bin Jabal nate ngendika kalimin nasa qalilan, kowe nek omong karo manungsa ya sak wajane, sak butuhe. Jika manungsa sudah merasa cukup, ya sudah, kowe mulang ya sak butuhe omong. Tapi kalau mereka yang kamu ulang perlu penjelasan panjang lebar, perlu penyampaian yang detail, bahkan perlu pengulang-ulangan keterangan supaya mereka benar-benar paham, ya tidak apa-apa. Tapi kalau cukup dengan pembelajaran sedikit,
sedikit aja. Kami minta sampai apa meneh dalam pembicaraan yang tidak ada gunanya, hindari. Tapi wa kami rabbaka ta'ala katsiran, kalau sudah berzikir, bercengkrama, maknanya berzikir kepada Allah perbanyak. Jadi maknanya kowe aja ngakeh omong karo menungso. Omong ya omong ning sing ana gunane. Nek ra ana gunane kanggo zikir marang Gusti Allah. Kanggo maca kitab, kanggo terus Quran, kanggo maca shalawat dan lain sebagainya. La'alla qalbaka ya Allah Ta'ala, kalau itu bisa kamu lakukan, maknanya kamu tidak banyak bicara kepada manusia, tapi banyak berzikir kepada Allah. Waktu luangmu, waktu kosongmu kamu gunakan untuk berzikir kepada Allah, maka itu akan berimbas, akan berbuah nanti hatimu ketekanan nur yang pada akhirnya kamu akan dapat melihat kebesaran Allah, sehingga kue iso bener-bener ibadah, bener-bener sholat, bener-bener poso kaya berasa Gusti Allah, tekan makom nabi ihsan. Wakila lan dengan dikakeni dinuni al-misri, maring dinun al-misri, man aswanun nasi li nafsi, man utai soponge iku aswanun nasi luwe jogo-jogone menungso li nafsi maring awak dhewe nema. Kala jawab sapa dinun, amlakuhum lilisani, iku wong kang luwih bisa ngempete nas lilisani maring lisane man. Nate suatu saat dinun al-misri ditanyai, man aswan nasi nafsi, ya Syekh, menurut panjenengan manungsa sing paling iso njaga awake iki sapa? Kita kan sebagai manusia niku kan dikon njaga awake, dikon njaga diri kita sendiri, tidak boleh mengubarkan diri kita, menjatuhkan diri kita dalam kerusakan. Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Jangan kamu jatuhkan dirimu dalam kerusakan. Makanya kon juga. Nah, menurut panjenengan wong sing paling iso njaga awake niku sapa? Wala amlakuhum lilisani. Oh, wong sing paling iso njaga awake dhewe niku ya wong sing paling iso menguasai lisane. Iso mengendalikan lisannya. Iso njaga cangkeme ben ora kakean omong, ben tidak banyak bicara kecuali dalam hal-hal yang berguna dan dibutuhkan untuk bicara banyak. Karena dengan demikian, maka kalau ia berbicara, bicaranya akan membuahkan manfaat, tidak berisiko madarat. Dan kalau dia tidak bicara, maka dia akan selamat dari bahayanya pembicaraan, tergelincirnya pembicaraan. Sehingga dengan demikian, itulah orang yang paling bisa menjaga dirinya, yaitu orang yang paling bisa menguasai, mengendalikan lisannya. Karena betapa banyak wong ciloko, wong jatuh karire, wong jatuh kepercayaane, hilang amane, bongkoro-goro ora iso mengendalikan lisannya, gitu. Akeh wong diserii, akeh wong ditapuhi, akeh wong dipenjara, akeh wong didadi iku mung gara-gara berawal saka napa ucapan. Maka dari itu aswa'un nas li nafsi amlatuhum lilisani. Manusia yang paling bisa menjaga dirinya adalah manusia yang paling bisa menguasai lisannya, mengendalikan lisannya. Wa qala Ali bin Bakar, ja'alallahu ta'ala li kulli syai'in babain. Ja'ala dadake sapa Allah Gusti Allah Ta'ala li kulli syai'in kedue saben-saben suci dari anggota badane manungsa saliyane lisan babaini ing lawang loro utawa dua daun pintu.
sebelah dhuwur, sebelah ngisor, sebelah kanan, sebelah kiri. Ya lawan kan ono iki to. Niki wetan, kulon, pinggir-pinggir iki to ya. Wa ja'ala lan dadake sapa Allah linisane maring lisan cangkem arba'ata abwabi ing patang daun pintu patang sebelah fasyafatani mongko telambi loro iku misra'ani ana rong daun pintu wal asnanu hale utawi pira-pira pintu iku misra'ani ana rong daun pintu sebelah. Hani bin Abi Bakar nanti ngendika seluruh anggota badan manusia saliyane lisan niku hanya dikasih 2 daun pintu, hanya dikasih 2 sebelah. Jadi yang mati mau irung sebelah dhuwur mek ngisor kita niku are cukup di rapat mripat ngisor kan dhuwur telapak niku telupak mata dan seterusnya, kecuali lisan. Lisan itu ada 4 daun pintunya, ada 4 sebelahnya. Pertama lambi. Lisan ini kan satu anggota lambi. Kalau itu lambi ini kan punya dua daun, yaitu lambi ngisor, lambi dhuwur. Terus tinggal cangkem selain lambi ono untu juga punya 2 daun pintu, yaitu untu ngisor, untu dhuwur. Dalam satu anggota mulut ono rapat lawan. Niku maknane kuncinan rapet jogonan lisanmu aja nganti keterucut, aja nganti berkata sing ora. Istilahnya di situ. Wakila lan dingendikake inna Abu Bakar As-Siddiq sak temene Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu iku kana ana sapa Abu Bakar As-Siddiq iku yamsiku nyumpeli sapa Abu Bakar As-Siddiq fi famihi ing dalem lisane to tutuke Abu Bakar As-Siddiq hajaran ing watu kada kaya mengko yamsiku sanatan ing dalem setahun niatilah supaya Siddiq opo kalamu gunimane Abu Bakar Siddiq. Ini ada fenomena, ada kejadian tentang Abu Bakar Siddiq, salah satu sahabat Nabi. Beliau nyumpeli lisane, jadi mulutnya itu disumpeli batu. Ya. Kejadian ini sampai 1 tahun. Setahun lisane beliau Abu Bakar Siddiq disumpeli watu dewi. Udah yang paling yakin akan ben ora kakian omong. Karena apa? Ketika Abu Bakar As-Siddiq merasakan batu itu gerak di dalam mulutnya mau bicara akhirnya tersumbat. Niku beliau ingat betapa tujuannya Allah menciptakan, tentang tujuannya Allah menciptakan mulut. Allah menciptakan mulut bukan untuk omong yang tidak-tidak, tapi untuk berkata yang membawa guna, untuk membaca Quran, membaca sholawat dan lain-lain. Dari situ beliau sangat memperhatikan dan sangat takut kalau sampai salah ucap, sehingga tujuannya apa? Yakinlah kalamu, sampai lisan beliau sumpal sendiri dengan batu selama 1 tahun. Niku ben ora kakean ngomong, dene ngomong niku omong sing migunani. Wakila lan dingendikake inna Abu Hamzah Al-Baghdadi satamane Abu Hamzah Al-Baghdadi iku kana ana sapa Abu Hamzah iku hasan al-kalami wong sing bagus omongane. Fahatafa mongko ana swara bihi tertuju kelawan bihi tertuju maring Abu Hamzah. Apa hatifun swara sing tanpa rupa. Takalam ta
omongan sapa sira Abu Hamzah. Fa asarta mongko bagusake omongan sapa sira Abu Hamzah. Bagi tetep antas kuta yen to meneng sapa sira Abu Hamzah. Fatah sunu mongko bagusake meneng sapa sira Abu Hamzah. Fama takallama mongko ora kakean omong sapa Abu Hamzah ba'da dalika ing dalam sause mengkono hadis. Hatta mata sehingga nyedai mati sapa Abu Hamzah kurang lebih sampai seminggu dari kematiannya. Jadi niki dhisik ana Abu Hamzah yang berdomisili di Baghdad, Irak karena hasil beliau itu ngomong runtut, enak, bahasanya benar dan baik, teratur, rapi, fasih, cetok, penak diruano. Cara saiki ahli diplomatik, ahli pidato dan seterusnya. Enak. Nah, akhirnya fahata bihatif, kalau suara tanpa rupa sampai ke telinga Abu Hamzah ini. Takallamta fa'asanta baga antas huta fatahsun. Ya Abu Hamzah bener. Kowe nek omonganmu sapi. Takallamta fa'asanta. Kamu berbicara dan kamu bisa membuat pembicaraan bagus. Kamu mengeluarkan kata-kata, kamu bisa mengatur kata-katamu bagus sehingga orang yang mendengarkan kata-katamu akan terbuai, akan tumbuh simpatik, mengakui bahwa kau memang jenius, kau memang hebat, kau memang pandai berkata, perkataanmu dan dipaham dan seterusnya. Bagian antas putar fatahsun. Tapi nek kowe gelem tetap menang itu lebih baik. Nah ini dari dalil mungkin cara bahasa sekarang, misalnya apa hal yang itu napa nyanyi, misalnya kan mau tadi, ini dari nyanyi itu suara api, tapi lebih HP menang kita nih. Harun, ambil itu nyanyi ku api, tapi cek lebih HP menang. Niki padahal niku Abu Hamzah niku bener-bener omongannya hebat, sastrawan hebat, ulung, enak didengarkan. Ono suara tanpa Abu Hamzah, yo bener kowe nek ngomong tuh apik lah, pembicaraan teratur baik. Tapi lebih baik lagi kalau kamu bisa diam, tidak ambil omong. Fama takallama ba'da dzalik hatta mata. Semenjak ada hatif suara yang tanpa rupa tertuju ke telinga Abu Hamzah semacam tadi, yakni mengakui Abu Hamzah itu pintar ngomong, tapi dia apik kon menang, akhirnya sampai mendekati kematian beliau dari semenjak ono suara kaya ono beliau tidak banyak bicara, lebih banyak diamnya. Pensiun saka omong-omong. Ya, mugi manfaat barokah al-Fatihah.